Oke, semeton di Batu Lantang, setelah di video sebelumnya kita melihat prosesi katurang tebasan, kemudian istirahat sebentar, mararian, dan sekarang sudah sore, Ida Betara kairing lunga ke Pura Pucak Padang Dauh. Jadi, diiring oleh krama banjar sami, dan nanti ke Pura Penataran Sari dulu, simpang, habis itu baru naik truk dan kita berangkat ke Pura Pucak Padang Dauh. Seperti inilah perjalanan dan prosesinya. Selamat menyaksikan. Di kopi. kasehatan. Titiang nunas mangda ledang ja rauh iriki ring genah. Atur pakéling titiang katur ring manggala-manggala tapakaning Betara. Malih bos-bos ya sampun Ratu Mas, Ratu Mas sané malinggih ring utama mandala sami tedun, kalanturan antuk Ratu Mas, Ratu Mas sané wénten ring Penataran Agung. Ring ungkur punika Ratu Mas, Ratu Mas sané malinggih ring Puseh Agung lan ring Tegal Suci. Inggih, suksma. Ratu Gedé, Ratu Gedé, andeg tiang bos-bos riki ring jaba Penataran Agung. Gumanti malih bos-bos sampun sami nglingkang. Ratu Mas, Ratu Mas, wau Ratu Gedé, Ratu Gedé kamargiang. Sané mangkin kalanturang kamargiang Ratu Mas, Ratu Mas sané malinggih ring Puseh Agung lan ring Tegal Suci. Inggih, durus. Ratu Gedé sané malinggih ring Penataran Agung andeg titiang jebos, duaning niriki kari kosek pisan. Nulungin. Mangli. Ya. Atur pakéling titiang, katur ring panjak Ida Betara sané wénten iriki ring jaba Penataran Agung. Ledangan sareng sami malinggih. Malih titiang matur ring panjak Ida Betara sareng sami sané wénten iriki ring jaba Penataran Agung. Titiang nunas ledangan malinggih. Ayo nggih. Suksma. Sané ngadeg wénten irika ring témbok ring Penataran Agung. Sampun rika ngadeg. Duaning tapakan Ida Betara wénten ring sor niki ngadeg. Malih titiang matur ring panjak Ida Betara sané wénten ring témbok ring Penataran Agung. Sampun rika ngadeg. Atur ngenénin titiang ring para prajuru tapakan utawi manggala tapakan Ida Betara. Malih bos-bos, titiang nunas sané malinggih ring luur, mangdané ngrereh genah ring sisi kauh. Sané malinggih ring Penataran Agung, mangdané ngrereh genah ring tengah. Asapunika taler sané malinggih ring Puseh Agung, taler ring Tegal Suci, ledangan ngrereh genah ring sisi kanan. Malih jebos, sané kairing murwa daksina, wantah pralinggan Ida Betara ring luur Pucak Pedang Dawa, pralinggan tapak Ida Betara ring Griya Taman Sari, lan pralinggan tapak Ida Betara ring luur Pucak Rencana. Sané wénten iriki ring wewengkon pungkur puniki, malih jebos gumanti iriki ring ajeng jaga Ida Betara ngadeg, inggian mapailen upacara iriki ring ajeng, gumanti ledang dumun, ngrenah malarapan, gumanti anter malih jebos, rikala Ida Betara jaga ngrani iriki ring sawidangan Pamulak Agung. Tunas titiang ring linggih dané jero mangku, duaning malih jebos risampun linggih pralinggan Ida Betara, sampun pada rauh iriki ring sawidang Pamulak Agung. Gumanti malih jebos ring sajeroning dedudoné ngilen upacara, iring titiang malih dané jero mangku sinareng sami mayah-ayah mapakélingan makadi ilen upakara sané katur, risampun malih jebos Ida Betara napak iriki ring wewengkon Pamulak Agung. Pekaliran malih kilih. Pungker, pekaliran malih kilih. Sané ngraga-ngraga, pekaliran malih kilih. Tunas titiang ring semeton pamedek sané wénten iriki ring Pamekas Pemuda Agung, mangda trepti, nyanggra Ida Betara majanjang iriki ring Pamekas Pemuda Agung, sané wénten iriki ring ajeng, ring titiang sareng sami sané nénten polih dodamang malinggih sané mangkin, sané nénten mundut gegawan-gegawan punika. Istri-istri ngiring malinggih sareng sami, tunas titiang mangda trepti pangubaktian Ida Dané ring titiang mayah-ayah sareng sami. Inggih, malih titiang matur pakéling, sané nyongsong pralingan Ida Betara, risampun sané mangkin galah Ida Betara katurang mapurwadaksina, duaning ilén upakara tebasan serauh ayaban sané munggah ring Pamuda Agung sampun titiang Ida Betara sida mamargi, sané mangkin Ida Betara sampun katurang mapurwadaksina. Nah, ri sajeroning Ida Betara mapurwadaksina, duaning puniki kabanda antuk genah kadi asapuniki. Titiang ring angga pecalang, sané polih mayah-ayah ring duur. Duaning malih bos-bos puniki, pralingan Ida Betara sampun jagi kairing munggah ka luur. Titiang nunas mangda ledang ia nguéhin pamargi irika. Ring pamargi punika sumangdéné ka keri tersebut. Atur titiang sané ngangkat sepenting duit, durus sampun munggah. Genah Utama Mandala, sapunika taler sané ulun pangawin nyumansing medalan sampun. Atur titiang katur ring para manggala tapak Ida Betara. Malih bos-bos, jadi sampun nuwun sané katuran murwaning dina. Titiang nunas mangda ledang ya ngenterang pralinggan Ida Betara, ngreres genah linggih tuang-tuang. Sané polih genah ring luur, sané malinggih ring balé pamaruman, mangda ngrajin ring pamedalan karma dauhan. Sané polih linggih ring balé panjang bedangin, ledang ngrajin ring pamedalan sané bedanginan. Asapunika taler sané polih linggih ring Penataran Agung, ledangan lantur ngrajin ring pamedalan sané wénten ring tuang-tuang. Nonton ini, nonton. Atur keling titiang, atur ring pangrebo pokari. Duaning wénten pralinggan Ida Betara sané rauh malih. Titiang nunas mangda siaga upakara. Apa? Tuh, Kak, jak dadong nih ditu. Ada? Ada? Aja saja. Atur pakéling titiang, majeng ring panjak Ida Betara saking Mengwitani. Duaning wénten pamus saking prajuru dué, satia sané polih among makemit. Kiji. Putra, yuk, Putra. Atur pakéling titiang, majeng ring panjak Ida Betara saking Luh Dalem Tirta Pukuh.